Цкъацкъа маьждиг чу вахча, могӀанехь юкъахӀоттал яьсса меттиг гина хир ю-кх хьуна. Цига юкъахӀоьттина цхьа а воцуш. И могӀа дӀабузуш, оцу яьссачу метте хьо дӀахӀоьттича, ахь еш ерг мел сийлахь еза Ӏамал ю хаьий хьуна. Кхул хьалха иза юьйцуш ца хезна хила мега хьуна. Делахь тахана дуьйна ахь еш ерг еза Ӏамал хилар хьуна хаадала лаьа суна, ахь и могӀа дӀа массуза бузу. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «Яьссачу метте могӀане дӀахӀоьттинарг милла валахь а, АллахӀа ялсаманехь хӀусам югӀур ю цунна, даржехь сов воккхур ву иза». Ойла ехьа, ялсаманехь хӀусам хир ю хьуна, даржехь сов воккхур ву хьо, могӀа хьалабузуш оцу яьссачу метте хьо дӀахӀоьттина аьлла, бусулбачу нехан дегнаш а, догӀмаш а АллахӀан хьалха цхьаьна тухуш.